Il était une fois, dans un pays où les vents vagabondaient librement et où la terre berçait à la fois les puissants et les humbles, se dressait un chêne ancien et fier, ses branches noueuses griffant le ciel, ses racines aussi profondes que les secrets du sol. Son tronc était une forteresse, ses feuilles une couronne bruissante, et il dominait la vallée avec une grandeur qui faisait taire les oiseaux. À ses côtés oscillait un roseau, élancé et vert, sa tige délicate ployant à chaque souffle, ses racines buvant à la lisière boueuse d'un ruisseau. Le chêne baissa les yeux, sa voix un grondement de dédain. « Regarde-toi, frêle chose, te courbant à chaque bourrasque, comme c'est pitoyable. Moi, je reste inflexible, un roi parmi les plantes, ma force un rempart contre les tempêtes. » Le roseau, à la voix douce, ondula en réponse. « Ta puissance est grande, je te l'accorde, mais je plie pour vivre, l'orgueil raidit, l'humilité coule. » Le chêne ricana, son écorce craquant. « La faiblesse n'est pas une vertu. Je trônerai éternellement, pendant que tu rampes dans la fange. » Les jours passèrent, le soleil réchauffant leurs feuilles, la lune argentant leurs ombres, et les vantardises du chêne s'amplifièrent, son feuillage un bouclier contre les murmures du changement. Le roseau écoutait, se balançant doucement, son chant discret un bourdonnement dans l'étreinte du vent, satisfait de danser plutôt que de défier. Puis vint une tempête, féroce et sauvage. Ses nuages une mer tumultueuse, ses rafales un hurlement qui déchira la vallée comme une bête enragée. Le chêne se tint droit, ses branches rigides, ses racines agrippant la terre. « Je ne plierai pas !» rugit-il, affrontant l'orage avec le regard d'un guerrier. Le vent frappa plus fort, un fouet de fureur, tordant ses membres, fissurant son tronc, jusqu'à ce qu'avec un gémissement résonnant comme le tonnerre, le chêne se brise, déraciné, et s'effondre, un géant brisé dans la boue. Le roseau, pendant ce temps, se courba bas, sa tige frôlant le sol, cédant à la rage de la tempête, et quand l'orage passa, il se redressa, indemne, sa pointe verte scintillante de rosée sous un ciel apaisé. La vallée se calma, le vent un soupir, le ruisseau un miroir reflétant le récit. Là gisait le chêne, son orgueil en ruine, sa puissance défaite, tandis que le roseau se tenait comme toujours, simple et vivant. Les oiseaux revinrent, se perchant sur le roi déchu, leur gazouillis un requiem, pendant que le roseau continuait de s'incliner, sa résilience un triomphe discret. La forêt murmura ce choc, comment la force rencontra son égal non dans la lutte mais dans la souplesse, et les saisons tournèrent, la souche du chêne un souvenir, le roseau un fil vivant dans la tapisserie de la terre. Et si vous parcourez cette vallée aujourd'hui, dit-on, là où les vents errent encore et où le ruisseau scintille, vous pourriez voir un roseau hoché dans la brise, un témoignage du pouvoir de céder plutôt que de se dresser fier.